Бэгэчэктэһии. Икки киһи остуолга уун-утары олороллор, уҥа илиилэрин остуол үрдүгэр ууран, харыыларын бэйэ-бэйэлэригэр сыһыарыы холбуу туталлар. Тоҥолохторун остуолтан араарбакка, ытыстарынан эрэ кэдэриччи баттыахтаахтар. Дьэ манна хайаларын тарбаҕа күүстээх, бэгэччэгэ тирэхтээх, утарылаһааччытын ытыһын кэдэриччи баттыахтаах. Бу оонньууга хаҥас илииннэн эмиэ бэгэчэктэһиэххэ сөп. Былыр өбүгэлэрбит күүстээх киһини бэгэчэктэһэн билэллэрэ үһү. Күлүүстэһии ыытааччы 2 миэтэрэ 5 сантиметр эбэтэр 3 миэтэрэлээх сир икки уһугар сурааһын тардар. Күрэхтэһэр дьон тардыллыбыт сурааһыннар истэригэр киирэллэр. Уҥа илиилэрин ортоку тарбахтарынан тардыһардыы ыга тутуһан тураллар. Ыытааччы «чэ» диирин кытта иккиэн тэҥҥэ сыыйа тардыһаллар. Тарбаҕар илиитигэр күүстээх күрэхтэһээччи утарылаһааччытын бэйэтин кэннигэр баар сурааһыныгар диэри соһон аҕаллаҕына уонна ол состорон иһээччитэ сурааһыны атаҕынан таарыйдаҕына кыайылааҕынан тахсар. Өскөтүн тардыһыы кэмигэр утарылаһааччы ортоку тарбаҕын тардыспыта буола сылдьан көннөрөн, ыһыктан кэбистэҕинэ ол киһи кыаттарыылааҕынан ааҕыллар.